И так будет каждый раз, если ВСУ продолжит бить натовскими ракетами по России. Но нам надо думать уже о следующей, о следующей войне, которую нам обязательно навяжут. План Трампа – это перемирие и подготовка к новой, уже более тяжелой войне России, с Россией. А денег отдать готов бизнес на На стендах по гражданской обороне нарисовали несуществующие убежища. Получается, проводятся вот эти вот планы э, уничтожения. Привет, друзья, меня зовут Олена Курбан. На моем YouTube-канале Курбанова. Балайф. свежий огляд российской пропаганды. Их не кренжат, а наиболее болею страждань. Пекла, независимо, бавовны. Сьогодні, як і завжди, буде багато чого красивого і приємного для наших очей. А ви тим часом не забувайте влюблених фрагментів. лишайте нам лайки краще робіть це на старті, і обов'язково підписуйтесь на канал Корвана Лайв для того, аби цього не пропустити. Армія Російської Федерації України агресорки собі не зраджує. Вони знову знову доводять, що агресори і що вони не збираються попити війну. Цими днями вони знову атакували. Українські регіони Українські в цілому своїми пакетами продаються все пропагандисти, як нібито помсту за Таганрог. Може туди було випущено, всього вона всього ракет, маскі то, як вони звітують це збито, ніхто не постраждав. Питається у задачі, задачці на що муститись, але направду, росіянам не потрібна якась конкретна мета ці, завдання. Чому вони б'ють по нам? Це не відповідь на наші дії, це не відповідь на те, що зробили ми. Це скоріше реакція на наше існування. Бити вони по нам будуть рівно стільки, скільки їм буде дозволяти західний світ, ну і звісно, скільки в них вистачить своїх ракет. А для нас головне переконати наших партнерів, що нам треба більше зброї, аби знищити Росію. Армія Росії нанесла масірований удар по воєнним інфраструктурним об'єктам на Україні. Очевидно, це за Затаганрок і так буде кожний раз. если ВСУ продолжат бить натовскими ракетами по России. Итак, по противнику было выпущено 120 ракет, в том числе противобункерные кинжалы. Их применили на аэродроме Староконстантинов в Хмельницкой области, также атакована военная часть ВСУ и аэродром Вознесенский, это Николаевская область. Боевую демаскирующую ПВО поддержку как всегда, оказали наши неуловимые герани. Они на малой высоте. Заходят через Сумскую область и сбить их практически невозможно. Сообщается также о взрывах в Киеве, Черкасской, Винницкой, Харьковской и Полтавской областях. В Одессе, по информации украинской пропаганды, после взрывов перестал работать электротранспорт. Отключено водоснабжение. В Вано-Франковській області була атакована бурштинська там Прозвучало більше 10 взривов без света сьогодні одновременно буде половина населення України законо. Но Зеленський, як звісно, накануні знову вибрав війну. І що відбулося після ракетних хатах? Ми знову з вами без світла в деяких місцях. Ми без води і без тепла. Чи програла війну? Дійсно, ні чи близькі до того, щоб програти війну, тим паче ні. Категорично не змінилося нічого, крім того, що ми відчуваємо деякий побутовий дискомфорт. Але росіяни вважають, що вони вже за крок до перемоги. Рівно так само, як і з першої повномасштабної війни, вони постійно звітували, що буквально ще до три дні Київ буде взято. Ну а ми опинилися на межі без малого три роки повномасштабної. Агресії Російської Федерації, але у студії Соловья безкінечно стверджують, що вони можна йдуть Вот, Вот от последній ривок. Адкроється второє дихання, і, конечно же, вся Україна палять на там недорогих Росіян. Ну а далі що ж далі? Роспимося по домам, розпускається російська армія звісно. Росія може існувати тільки в межах агресії. Тож недорогих росіян вони вже передають. Помирати будуть всі, проливати кров будуть. Не встигли на фронт. задумали, что Что касается специальной военной операции, то там в принципе все ясно. Там мы уверенно идем к победе, динамично, мощно. Но нам надо думать уже о следующей, о следующей войне, которую нам обязательно навяжут. И она будет уже не такая простая, потому что они сделают выводы. Они поверьте, их, поверьте, делают, они думают над этим. Если же мы начали говорить о морской составляющей, то смотрите, ведь они много лет развивали морскую составляющую противоракетной обороны. Вот система ИДЖИС, корабли с этой системой. Для чего? Для того, чтобы перехватывать наши межконтинентальные ракеты на восходящем участке траектории. Пока они еще не разделились на боевые блоки. Это очень опасно. Для этого уже базы эти все про Вредзикова в Румынии и так далее. Но почему бы нам не сделать ответный ход? Почему мы продолжаем надеяться на нашу существующую систему, она надежная, она работает, но почему нам не сделать ход навстречу и не разработать подобного рода корабли платформы, которые являлись бы носителями системы типа С-500, которые несли бы боевое дежурство у берегов Соединенных Штатов на Атлантическом побережье, на Тихоокеанском побережье. И тогда они бы уже думали, а как им запускать свои ракеты. Це стосується України, і я навіть не можу себе уявити, яку здачу дали, наприклад, країни, які входять у політичний блок НАТО. Тож треба готуватися і до того, що життя буде змінюватися на самій території країни, яка розв'язує війну. Ми завжди говорили, що СВОШЕК повернеться в на територію Росії. Вони нам не вірили, а що сьогодні в більшості російських країн гостро стоїть питання, то що там зі сховища? Де будемо ховатися від українських безпілотників та ракет? Звісно ж, місцева влада звітує про те, що все зроблено, плакати розвішені, бомбосховища скрізь на кожному кроці. А як де ж так справді ховатися, то дивно обираєшся в якусь наливайку чи магазин пітьорочка? Абсолютно все в Російській Федерації такий міг другу армію світу і не тільки. Саратовцы э, недовольны там э, в Саратове на стендах по гражданской обороне нарисовали несуществующие убежища. Ну то есть э, была программа, чтобы везде на стендах было информирование о ближайшем убежище. Но убежищ нет, как оказалось, их просто изобрели. То есть буквально есть конкретная схема э, с, конкретной, с конкретной типа точкой. Вот здесь убежище. Туда приходишь, а там детская площадка, например, или пятерочка, э, или просто газон. Ну, то есть, буквально они выдумали, чтобы выполнить э, программу э, и нарисовать схемы, они выдумали убежище. Просто вы думали, а вот здесь убежище, а там его нет и не было никогда. То есть не то, что там было убежище, а потом какие-то проклятые коммерсанты в виде каких-нибудь местных депутатов единороссов его заняли каким-то коммерческим объектом. Нет, там просто его никогда и не было. Ну, на схеме нужно было, поэтому его изобрели. Что, с так то, что и сами, дорогие россияне, не должны доверять какая история. Россияне... Зараз відкриється влада, звісно, розводить руками, що їм зробили пункти тимчасового розміщення. Але люди недаремно бояться, що дрони ж благословені прилітаються. А чим більше скупчені людей, то звісно, тим вища верогідність потрапляння дронами. Нікому не кажіть, це неправда. Бо ми ніколи не під завжди біймо, по воєнним об'єктам. Але ж російська пропаганда створила міф, що кругожерли. так сильно нелюбовно всех россиян, чтобы это обо всём будет неполным. Тоже теперь министры пойдут за чужим своим что это не на улице, в зубах, в тому, чтобы просто подвезти свои население в Сейчас нам построили, ну не построили, а сделали вот эти ПВР, пункты временного размещения. То есть людей сначала будут приводить туда, а это разве не массовое скопление, где сверху можно и дронами, и ракетами, прямо точечно, прицельно? Вам не кажется, что это очень подозрительно? А потом еще закон, где люди колоннами должны пойти. А что у нас колонны это не скопление народа? И тоже, ну, как бы сверху ты -то, тоже не увидишь эту колонну, да? Это какое-то игольное ушко, что ли? Иголка в стоге сена. Получается, уже закономерно а, начинаешь анализировать. Что же они все это заранее, получается, а, нам продумали не такой вопрос. Ну, я предполагаю, но это все к тому, получается, идет. И а, об этом говорили у нас и Гузель Касимова, и Сталина Эрленбах, Светлана Михайловна Лада Русь. Сколько уже лет говорит нам об этом, и сейчас их признают э, людьми, э, которые, ну, делают их преступниками, потому что они нам э, населению это озвучивают, а чтобы они молчали, э, чтобы население, то есть э, их затыкают, чтобы э, население не знало об этом. Тож тобто, і тайна, опять, виходить, проводяться такі плани знищення? Е, ну і кожен день ми чуємо про те, що НАТО от, -от нападе на Російську Федерацію. Війська на побутові, танки вже заряджені і всі підуть на Москву. Звісно, це неправда. Взагалі, ми вже дивимося на воєнний блок НАТО за ці останні роки. Звісно, вони не про війну, вони скоріше про захист і то захист на словах. Тож власне. Ну і наратив, що НАТО це погано, і НАТО це супротивник, ворог антогоніст Російської Федерації. А вже наступним бюджетом йде інформація про те, що ні ні, НАТО слабке. Ніхто воювати не може, не хоче армія не існує, і озброєння завершується. Ось буває історія війська війневою, яка розповідає, що Естонія, наприклад, дуже хоче розмістити в себе батальйон НАТО, але не може бо грошей бракує. Всі гроші йдуть на навчання НАТО. давайте поставим вопрос Руба. НАТО нападает, чи не дуже? Эстония хочет разместить на своей территории батальон НАТО, но может столкнуться с проблемами, сообщает местная пресса. Власти не смогли найти деньги на содержание этого контингента. Все расходы ушли на учение НАТО под кодовым названием «Молния-2024». В учениях участвуют около двух тысяч солдат и 90 единиц техники, в том числе корабли и катера из Финляндии, Латвии, Франции и Великобритании. По официальным данным, цель маневров – проверить боеготовность на фоне странных инцидентов на подводных кабелях, которые соединяют Европу и Скандинавию. В эти минуты над Калининградской областью, самым западным регионом России, Накручивают круги самолеты-разведчики АВАКС. Очевидно, что НАТО анализирует не только дно Балтийского моря, но и российский флот с ядерными ракетами. Радиоактивную бурю и пепел готовятся пожинать, и адмирал Тони Радекин. Это начальник штаба обороны Великобритании. Военный советник Его Величества вновь сеет ветер, заявляя, что мир вступает в новую ядерную эпоху. Радыкин обвиняет Россию в диких угрозах применения тактического ядерного оружия и в проведении крупномасштабных ядерных учений, имитации атак на страны НАТО. При том, что британцы, если верить газете «Телеграф», не готовы к войне с Россией даже без крылатых ракет, даже без ядерных боеголовок. Полковник Алистер Карнс в беседе с изданием подвел Довольно грустно итог. В случая прямої війни з Москвою. І нарешті ми почули правду про плани не тільки не тільки НАТО які неспроможні напасти чи воювати з Російською Федерацією, а й про план Трампа. Трамп максимально наля... нажаханий. так страшно йому не було ніколи. Ви спитаєте, а чому звідки що відбулося? Я її сама не знаю, а пропаганда не поясню. Тим не менше, план Трампа це дистанційно. Мати сполучені штати Америки від війни в Україні зробити вигляд, що США тут ні. Бо Трамп дуже сильно налякався. Не знаю, що того самого Арішника, Склаєшника, чи то будь-який інших російських ракет аналоговні, що вони будуть націлені на Вашингтон. Недаремно всі комп'ютерні генії, графісти, майкові ці ролики, Кабєєва, Стіманян. Лавів мали горлянки і наційки, доводячи, що Росія може нанести удар пошухтону і прямісіньку по білому дому. Все трап їх почув. Можливо, і так Карлсон ще це передав. Одним словом, все сполучені штати Америки обов'язково будуть зливати Україну. Господи, ми чуємо це без п'яти хвилин три роки. Ну а Україня? Україні Україні час одуматись на що вона виходила із радянського союзу. Треті, скажімо, радянського союзу вже немає, і повертатись нам нікуди. Ну а тем часом не поддерживая Украину, Трамп будет готовиться, на самом деле, к другому, своему собственному великому и войну в Европе. План Трампа – это перемирие и подготовка к новой, уже более тяжелой войне с Россией, но не силами Америки, а как бы силами вассалов в Европе. Причем вассалы отказаться не могут, потому что у них нет права на самостоятельное решение. Поэтому, допустим, запугивать европейцев или, тем более, Украину, бессмысленно. У них они не могут испугаться, потому что у них нет субъектности. Соответственно, это серьезный план, тяжелый. Он означает, что американцы не берут на себя никакие обязательства. И у них развязаны руки по поставке на Украину через посредников, через европейцев оружия, вооруженные техники и так далее. Соответственно, мгновенно, как мы и говорили ранее, я лично об этом говорил, Зеленский тут же взял под козырек плану Трампа. Вообще не забывайте, Зеленский это, это вообще президент, которого назначил Трамп, убрав других посредников и других кандидатов в, в каком в 2019 году, да. И, соответственно, это его как бы креатура, это его план. И тут же Зеленский под него подстроился и готов действительно заключить перемирие для того, чтобы обеспечить защиту территории Украины от подготовки к более тяжелой войне с Россией. И я думаю, что для нас будет непросто отбить этот план, потому что понятно, что многие устали от конфликта. Но э, э, самая сложность заключается в том, что нам будет трудно в этой конфигурации нацелить на Соединенные Штаты Америки. Вон за два с половиной года мы не не можем на них нацелить свое оружие потому что они все время как бы мы ни при чем, мы не участники конфликта. При плане Трампа это будет еще тяжелее. А это означает, что нам, у нас не, нам будет сложнее как бы перестроиться, назвать Трампа врагом и все-таки использовать механизм нацеливания и отмена по суду независимости Украины как механизм, благодаря которому мы можем закончить свой причем победой. То, что мы имеем у Сухому Зала. В Европе это не означает грошей. Ну, зокрема, на свою безпеку Естонія, тому приклад Сполучені Штати Америки, прагнуть економити за надто рогу їм обходиться ця війна тільки в Росії супер. Як не подивишся звіти від пропаганди, грошей, море, нафто тече чи ріками і гроші зворотнім струмком повертаються. Але чомусь раптово російський бізнес, а точніше олігархи, сказали, що готові скинутися на розробку нових горішнього. Я дико перепрошую, але зазвичай такими справами займається держава, якщо, звісно, в неї є гроші. Але якщо гроші на війну закінчуються, то тоді треба йти до недорогих росіян, забрати їхні вкладення в банках, саме про це зараз дискутують. Ну або просити гроші в боргу найбагатших росіян. Так, вважає, вони вважають, що саме будуть більш захищеними. Давайте ще раз зберемося, А хто на Бога погрожує Росія? Ну, Во-первых, под сенью этого орешника чувствует себя спокойно. А во-вторых, я думаю, что и многие даже с фамилиями, не ассоциирующимися с этим растением, готовы присоединиться. А денег отдать дать готов бизнес на задание? Я это имел в виду. Россия не только не держава. Россия – это еще и демократии. Колыска свободы слова – это центр свобод и защищенности людей. Известно, конечно, это мы, Українці подумали замів про рабське населення, рабську волю і про те, що росіяни живуть на вколішках. народжуються на вколішках, проживають вколішках, ну і помирають цій самій за урядній позі. Ну а далі буде зовсім не ілюстрація того, що росіяни настільки бояться власної тіні, що навіть говорять публічно не наважуються. Про це опитування у Росіян питають, що їм гарантує Конституція Російської Федерації. І ось тут проявляється найцікавіше. Це коли недорогі дорогі росіяни не жахаються всього питання, мікрофону, людини, чому взагалі до неї хтось підходить, а раптом це ФСБ, а раптом це перевірка від Путіна, а раптом вони навіть в зроблять неправильно. Тому вони дико бояться говорити на камеру. Ну а ті, хто говорять, то звісно стверджують, що вони і за Сталіна і за Леніна, і за Перестройку, і за СВО, і за Путіна тільки не вбивайте. Только дозвольте уяснувати давайте я не буду рассказывать. Надежду на светлое будущее и защиту. Труд, отдых и прочее. Ой, только не политиков. Ну, абсолютно все права. Я не увлекаюсь политикой и конституцией тоже. Никаких. Ой, я не углубляюсь, а какой смысл? Я вот эти сказки не верю, спасибо. 10% у нас живет, а остальные существуют. На этот все. вопрос да. мы да. отвечать, пожалуй, не готовы. Я даже не забиваю себе этим голову. Ничего она мне не гарантирует. Понятия не имею. не гарантирует. Все мои права, самое главное, работать, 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 еще раз работать. До смерти. Я не помню. Слушай, я ее я тоже не помню. Абсолютно все. Только надо работать. А валять дурака. Ох, у меня много прав и свобод, только им пользоваться очень сложно. Никаких. І на цьому друзі в мене все. Але тим часом не забувайте лишити нам лайк, обов'язково підписуйтесь на youtube канал лайк», ну і, звісно коментуйте все почути і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.